Inoe beudôh aneuk muda, diajak aneuk muda nyang laén, pakat ék Honda jak bak keudè nyang maén chip. Jadi trok keudè cukai-cukai chip. Nyan desya nyang cukai chip ngon nyang duek hana cukai bagi dua desya. Lakèe meu'ah, ya, lakèe meu'ah. Memang itu kadangnya terjerumus kepada mandum. Bukan untuk memojok, tapi mengajak. Bukan sentimen, argumen. Jadi, uroe nyoe tabeudôh, tabeurangkat, taajak gob bak bu maksiet, aneuk buah Dajjal. "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha." Soe nyang seudia teumpat, bak teumpat nyan peubuet taat, ureuëng seudia teumpat geubri pahala. "Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha." Seudia teumpat, bak teumpat nyan peubuet maksiet, ureuëng seudia teumpat geubri desya lé Allah. Malam nyoe aneuk muda jak peugét ata nyoe. Hah? Ikhlas até peugét nyoe. Nyoe pahala teutumpok panitia malam nyoe. Jak ajak manusia nyang laén peugét pengumuman, teubiet keunoe neuikot acara peurayeuk uroe lahé Nabi. Oh, teubiet ureuëng keunoe mandum, pahala teutumpok pada panitia. Siapa mantong soe nyang berkaitan malam nyoe na niat untuk peurayeuk mandum dapat pahala. Karena seudia teumpat untuk taat. Teumasok ureuëng son dapat pahala. Tapi dengan catatan ureuëng son bék peudek lagu tik, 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 blum, blum, blum. Bék tik, tik, blum, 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 barambot sidong dum, likot mo kubang bui, bék. Kiban cit download bak HP-HP, download zikir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dari bunoe Maghrib suwat nyan sampai azan Isya, lheueh salat Isya peudek lom sampai itamong acara. Ureuëng son dapat pahala banyak. Karena geutuléh lam kitab Ianah lé Fathul Muin, teumpat peurayeuk uroe lahé Nabi geutreun malaikat dari langét, mandum geutreun malaikat. Geujak mé rahmat naungan. Jadi ban troh keunoe blum, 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 blum keu malaikat, ya tak ibadah ya. Peue jadi ibadah? Ana jeulaih awak nyoe. Maka jih ureuëng son beujeuet kubak malam nyoe. Kan meucéh teumpat nyoe mantong. Setiap disewa son untuk maulud, tôb buku lagu tik-tik nyan. Teungku gét that syair Teungku ikheun. Syair gét that ikheun Teungku dalam. Kan bicara syair, bicara tik-tik. Apalagi nyang model, na nyang model baca-baca syair peugét-peugét abah kan. Kheun awak nyoe na peue? Beatbox. Beatbox nek kan. Kita panitia pih taduek rapat teumeunasah, pakon han peugah nyan. Tanyoe hék kumpul péng, trok keunoe jak peubuet maksiet. Peue meucéh kan? Bék peuturot heuet aneuk muda, bék peuturot heuet aneuk muda. Bék enteuk jak undang keunoe ureuëng meudike seupôt-seupôt situ. Hal nyang model meudike peugét-peugét abah, kan Teungku beuseumarak. Nyoe kan bicara seumarak, bicara pahala nyoe. Nyoe bicara seumarak jak peutailik. Uroe raya jak peutailik, han sép batée, beh mé batée jrat mah. Nyoe bicara pahala nyoe. Maka jan aneuk muda bék peuturot nafsu. Peuturot ibadah. Tanyong bak abah, kiban cara peugét maulud nyang seubeunarnya. Bila mungkin peugét zikir-zikir, baca manakib-manakib Nabi. Mai manakib lagak baca bak peugét-peugét abah. Salatullah, salamullah. Ada tu up, up, up. Pah kau lemi dah abah ada julong ah. Oh, putra dah hana umpu nyan. Nyan teungoh ta-uk-uk geutarek nyawöng bagi. Ikot tarek nyawöng, la ilaha illallah, ji uk tu. Hana mampu. Teungku ureuëng dayah, bèk peudaléh dayah, bèk peudaléh dayah. Teungku nyan jigalak droe geuh. Bèk rusak citra dayah. Dayah hana geuyue lagèe nyan. Bèk alasan teuk nyoe teungku dari dayah pulan. Bèk, bèk rusak citra dayah neuk. Dayah hana meungajurkan lagèe nyan, hana geuyue. Gobnyan galak droe geuup-up droe geuh singoh nyan. Paih ngon tukok leubot ta-up bak rumoh. Hanjeuet keu buet nyan, membawa keupada maksiat maulud gob. Ureueng gampông capek-capek hék tagun bu. Aneuk muda lagèe nyan cit susah payah peusaho bak leubue gob nyan. Nan bak leubue boh keudroe. Bèk iboh bak lôn. Hana galak bubu nan bak leubue janda bolong. Hanjeuet meukeubut. Malèe hana maksud. Al-haya'u minal iman malèe, malèe, malèe. Keupeue bubu nan janda-janda bak leubue? Memang sejarah janda na lam mulod. Lagak na sejarah tentang masalah ureueng janda maulud keu Nabi meuninggai watèe sujud lam seumayang. Gèt. Geujeuet keu janda pih mulia. Peumuliaan um lakoe dalé. Makna hana lakoe lé jih na hikmah droe nyang mandum, na hikmah droe di sibalik nyan. Ah, ban. Makanya aneuk muda ke depan nyang lagèe nyoe ka lumayan, alhamdulillah. Jadi bèk peugèt-peugèt nyang buet-buet membatalkan maulud. Tanyoe nyang aneh-aneh peureulèe, inan ilôn aneh-aneh teuingat lôn. Peue jih nyang aneh-aneh? Nyang hana-hana ipeubuet gampông gob peubuet gampông tanyoe. Kalon lé nyang aneh-aneh. Jadi seakan-akan gampông tanyoe membawa keanehan. Padahai malaikat mantong hana. Memang malaikat rot wie tageucatat kan, geutanyong bak malaikat rot uneuen, geutanyong ilèe. Kiban malaikat rot uneuen peue lôn tuléh lé. Bèk ilèe, gata satu istighfar. Nyang inan kelebihan malaikat rot wie, oh gata keuneuk tuléh keburukan geutanyong malaikat rot uneuen. Tu sidroe ureueng nyang ék u gob. Kaimat dari bak u, geutanyong malaikat rot wie. Ya malaikat rot uneuen, peue lôn tuléh lé, kai ék u gob. Bèk ilèe, kadai ék mantong na ipot. Nyoe kai ék, kai ék, oh, teuh, kai duek teuh peuleupuk, takatuléh lé. Hana kadai ék duek keudroe. Hana kai koh, kai koh, kai tiep, tuléh lé. Hana kadai lipot nyoe teuh jok pulang. Hana, kai puliek nyoe, kai puliek. Kai puliek lé nyoe, ka gadôh tapéh lé. Kutuléh lé. Bèk lé kadai nyoe lé puliek jok pulang. Kai phok, kai phok. Kadai lé phok jok pulang. Kai ku, kai ku. Lé ku jok pulang. Kai ramah keu santan. Kadai ramah santan jok pulang. Kai plè lam kuah, kai deungon, kai pajoh, tuléh keudéh na pulang lé. Malaikat rot wie sigohlom geucatat, geutanyong ilèe, inan kelebihan. Eh? Tanyoe jeuet keu umat Muhammad, syukur alhamdulillah. Pahala tinggi banyak, umu singkat. Nah, ban. Makanya petik hikmah-hikmah dalam pengajian. Jadi, tabeudôh dari beungoh taajak gob bak taat, nyan dapat aneuk buah Nabi Allah Isa. Taajak gob bak bumaksiet, teugolong aneuk buah Dajjal. Ya, mana? Inoe beudôh aneuk muda, diajak aneuk muda nyang laén. Pakat ék Honda, jak bak keudè nyang maén chip. Jadi, trok keudè cukai-cukai chip. Nyan desya nyang cukai chip ngon nyang duek hana cukai bagi dua desya. Lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Memang itu kadangnya terjerumus kepada mandum. Bukan untuk memojok, tapi mengajak. Bukan sentimen, argumen. Maksud nyan takomentar dakwah. Ijak ureueng keunoe bak dakwah, deungon tausiah, dapat ilmu pulang. Nyang komentar nyan pahala full, peunoh. Seugunong. Tapi tacok moto takomentar bola. Ibeudôh ureueng nonton bola. Maksiat, teumaroh segala macam. Nyan desya peunonton ribuan tanggong ureueng komentar. Hati-hati nyan, kan malah tanyoe sép ngon péng nyan. Jadi bèk tamon-tamon desya. Nyan tanyoe pih jak dari rumoh lhèe-lhèe duek ateueh Honda. Ateueh Honda apa-apa. Trok Trienggadeng duek bak keudè haba-haba lé. HP singèt sapo-sapo. Nyang ngon kai cok geunteut hana jiteupeue. Nyang keujeuet ureueng nyoe ka maén HP singèt nyan hana jeulaih lé, ureueng-ureueng ka singèt na. Makanya abang meutuwah, peuingat barangkasoe lam kitab hana tuléh chip, nyang na tuléh nardi, ludo. Ludo nyan sama cit, jén saboh beuet, Cina saboh geudong nyan. Tuléh lam kitab nyang na hapeuet. Rawahu Muslim. Siapa yang main permainan tangan, maka dosanya seperti mencelupkan tangan dalam darah babi. Nyan dosa main permainan tangan. Dosa jih lagée tanyoe pasoe jaroe lam darah bui. Jadi nyan dosa jih nyan, dosa main nyan. Gohlom bicara main péng. Keujeuet kadang-kadang tatawoe malam, sayang putra-putri Aceh, sayang. Kader masa depan ka rusak buet Cina. Cina nyoe hana tujuan laén jih, cuma peurusak sagai. Maka jih awaknyan na, nyan Cina, Jepang na saboh sistem Jepang. Jepang memang licik Jepang. Jepang jih al-waktu uang. Meunyoe ureuëng meuiman, al-waktu kasaif. Waktu itu pedang. Tapi Jepang, waktu itu uang dia. Jepang meunyoe lakée pena, han ijok meulikot, meukeue ijok. Ujong. Seulakée pena lé ngon ujong ijok. Han ijok likot. Pakon ijok ujong? Meunyoe ujong cok teumuléh laju, meunyoe ijok likot dan balek habéh watée. Jepang nyan. Licik Jepang. Jepang meunyoe tamong lam rumoh, silop, lheueh tamong langsong balek keue. Pakon teubiet eunteuk sôk langsong hana abéh watée. Ureuëng Aceh, inoe siblah, ideh siblah. Teubiet siteungoh jeuem seutôt silop hana meuho. Abéh watée na seutôt-seutôt silop. Maka jih Jepang sagai-sagai hana abéh watée awaknyan. Maka jih cocok Jepang. Teknologi kereta apui lam tanoh per menit iplueng. Nyan Jepang, kereta apui lam tanoh per jam. Ya Aceh, Krueng Mané na kereta apui, na plueng-plueng meunoe hat. Tudong, jok péng 2.000 jak kheng-kheng-kheng dang lé nan. Maka jih moto, moto entak, mandum ata Jepang kan. Walau rongka peugah inan di Jakarta, tapi mesin jih ata Jepang. Moto Jepang peugah ka trok sampéng hana teupeue. Ureuëng Aceh peugah gohlom udeb ka jaga namiet layon. Hai brek ngon moto ureuëng Aceh. Brek lheueh padé nyang blum, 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 blum lam gampông. Aneuk miet layon jaga. Teknologi Jepang tinggi, awaknyan cuma péng lam ulée. Maka jih ureuëng Aceh carông, tapi ka, keupeue ipeuawoe lé awaknyan? Cina nyang hantam tanyoe, Jepang nyang hantam tanyoe. Nyang sakét jih akidah reuloh, iéleumé gadôh. Ho suroe ho auh, ho auh, tanyoe beu sambot jeuet keu lamiet Cina. Jeuet keu lamiet Jepang. Karena tanyoe ka taikuti jejak awaknyan. "Wa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhu," soe nyang peuserupa droe deungon saboh kaum, maka dia seperti kaum itu. Tapeuserupa droe ngon kaum awaknyan, maka dia seperti kaum nyan. Nauzubillah. Abang-abang galak nonton bola, nonton tak masalah, tapi jangan contohkan mereka. Cuma keurilek. Maka meunyoe ka tabeuet leubeh seulamat. Ka taturi teuh nyang membahayakan dan nyang teuh nyang hana membahayakan. Umpama kadang nonton bola, main Barca Madrid, nonton cuma keu iseueng-iseueng mantong. Tapi tawoe inan teutap hana tabloe bajée nyan. Tateupeue kana lambang Barca na salib. Barcelona kana salib, raya lam salib awaknyan. Real Madrid kana salib cit awaknyan, MOU kana salib cit awaknyan. Walaupun dengan catatan tamé lam salat untuk bicara makruh, tapi tanyoe tidak mau menyerupakan mereka. "Wa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhu." Malah mudah-mudahan meunyoe koh ôk na nyang pulueng sampéng. Nyak hi Neymar. Ada nyang pakai lagée ôk nyang mangai plueng gutée. Subhanallah. Penting ilmu agama, penting. Garisan dalam udeb. Paling-paling cuma jatuh dosa, hana sampai jatuh kepada murtad. Nauzubillah. Ureuëng murtad geutot dimiyueb kafé. Ureuëng murtad geutot dimiyueb kafé. Keutungoe teuk kafé ureuëng murtad. Murtad ureuëng lhée macam, murtad dengan lidah, murtad dengan buet, murtad dengan niet. Jadi, na, nauzubillah, nyang keu na nyang model tamong pendeta, karena hana sép péng. Karena dia tidak paham yang bahwa innallaha ghaniyun wa innal insana fuqara. Allah kaya, manusia miskin. Kalau jipaham ata nyan hana urusan dengan Kristen. Jadi bahasa dia terjaga, adat dan tutur terjaga. Mesti tabileueng uroe, nyang ureuëng na beuet bileueng uroe. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad lom. Pakon han kheun Minggu? Karena Minggu dasar kata daripada Domingo. Domingo nyan kepala Kristen dilée jameun. Jadi Domingo nyan ibeudôh awak-awak Kristen jak seumah-seumah si Domingo nyan. Jadi inoe watée ka hana lé jih icok Domingo ipeugah keu Minggu, maka jak gereja. Jadi maka jih meunyoe ureuëng meuiman tak baca Minggu, geumeusjid Ahad, Ahad. Memang secara jalur jih hana teusalah, cuma tanyoe tidak mau berurusan dengan mereka. Malah meunyoe takheun Ahad, tambah pahala lom, karena itamong dalam Asmaul Husna. Sampai Bilal bin Rabah ka ipoh, ipoh Bilal bin Rabah beukah rhueng yue kheun Nabi dusta. Tapi tanya dah, hantem. Hantem, ipoh. Pertahankan, iman pertahankan. Mana misalkan Ahad itamong lom, Ahadun Ahad, Ahadun Ahad. Jadi maka bicara ikut-ikut atawa nyan dak jeuet tapeujiôh. Abang-abang bèk bloe lé bajèe-bajèe pemain bola luwa. Karena na sablon lambang-lambang salib nyan. Ha, bloe bajèe-bajèe upin ka. Nah, na salib. Oh, sagai sineuk dak ateueh hana masalah.